Kodi munapanga kale subscribe pano Palahiri KTV. Tapangani like, share. Komanso subscribe kwa omusi munapange subscribe pano Palahiri KTV kuti ma program athu azikupezani mosavuta. Koma Malawi. Amene anamuloza ine sindimamuziwa kuti kodi anali wamamuna kapena anali wamkazi. Anamwalira kapena kapena ali moyo. Kodi anali wakumpoto wapakati kapena wakumvuma kapena wakumwera. Kodi anali wakudeka kwa Zunga kapena anali wakudendekude kapena anali wakwamulanje kunye kwa Nyezerera ku Palombe. Ai, koma amene iye akali wakunsalu ngati si wakunsalu akali wakuchikangawo. Kapena ndo wakwacha pananga kapena ndo wakuleki chiuta kapena wakuleki chiro. Koma iwe asi ameona tiloza iweyo ndidolo. Iwe ndi katundu. Koma inu zona amene akuvutikira Malawi yu wina ngamapite pansika kumagawa zovala malo motenga ndalama zimenezo kwapatsa anthu kuti athandizike kwapatsa ama business. Iwe kukatenga kaunjika kwamwe kumagawa pansika wina kupita ku State House kumagawa ndalama. Koma izona ayi ntchito ilipo akayanjana asiyeni nditudi akayanjana asiyenidi ndipo musalimbane nawo chifukwa umene akuchokera nduwo inuyo simukuziwa. Chitsukulu cha Mainzunga Emmanuel Leya Makatani Mpalamatabwa Msema Mitondo wena wamangoti mfumu ya ndodo kuchokera ku capital city ya Ndeka ndi Lundu kumadzala uko ndiye kwathu kukupatsani mona Malawi kuli konseko kumene iliyo muli. Nkhani yathu ya lero tikunena kuti akayanjana asiyeni chifukwa zimene zikuchitika kuseriku sakuzidziwa, zimene zikuchitika pano sakuzidziwa, zimene zikuchitika kuseri uko sakuzidziwa, komanso chakudza mmawa awawa sakuchiona. Ndi chifukwa yake tsiku la lero wina akugawa ndalama ku State House, wina akugawa kaunjika kumpoto uko. Ayi dziko lidi lanu akayanjanadi alekeni. Inu ulemu wonse tidakuchitani mchaka cha 2020 chija kuichosa DPP mwamwano, kuichosa DPP mwankhanza, kuichosa DPP ngati wana akuchita sonawo za chibwana. Inu zimene zija simungatengere chitsanzo iyayi. Inu zona malo mothandiza Malawi weniweni muli bize kumagawa ndalama. Inu zona malo mothandiza Malawi amene akuvutika tsiku la lero, amene anatenga nifi 100,000, amene anatenga nifi 500,000, amene anatenga nifi, amene anatenga ngongole zosiyana mdziko muno, nkutenga kukagula katundu wake kulimbi, nkutenga kukagula katundu kukanengo, nkutenga kukagula katundu muzomba, nkutenga kukagula katundu kunzuzu kuti mwina akathandize banja lake ndi ana ake. Zona amene uja zinthu zansokonekera. Lero mukupita maka mulanda fridge, lero mukupita maka mulanda radio cassette, lero mukupita maka mulanda makasu, lero mukupita maka mulanda zinthu nyumba zophikira. Inu lero mukutenga ndalama kumagawa kumamwaza ndalama. Wena ali ku chigawo cha kumpoto kumagawa kaunjika asanduka kugulisa kaunjika amene vice president. Guys, are you really serious for Malawians?
bwanji osatenga ndalama zimenezo kunthandiza uyuyu kumpanga cushion munthu uyuyu amene zinthu zamuvuta. Watenga nifi yake kuti mwina zinthu ziyende. Mmene tikudziwira dziko lino la Malawi zinthu sizikuyenda m'dziko muno. Tikupita kumaka mulanda amene ujayo kumaka mulanda Tizidebe. Are you really serious guys? Are you serious for Malawians? Tikuganiza koma ndiye kumanena kuti tikupitira mu campaign ndiye kumanena kuti tikufuna akuti boma ndilo omwe boma lake liti limene mukunena inuyo boma la Zibwana ngati liti mukuganiza bwanji guys mukuganizira bwanji m'Malawi ayi akayanjana tawasiyani ine ndachita mwayi nthawi ina yake kupita ndi Dr. Saulos Klaus Chilima chigawo china chake kumpoto kodi ine sindinkadziwanso kuti dera lino kumakhala wanthu kuseri kwa mapiri ena ake kupita kumene kuja Dr. Saulos Klaus Chilima kumagwada kumene kuja kuagwadira anthu akumene kujako mademo amene amachitika chakuthamanga ndi ulendo achakwera muzindamo kuti mwina kapena zinthu mdziko muno zisinthe inu munkatilonjeza kunena kuti ayi tikangotenga bomali zinthu zisintha. Saulos Chilima apa tipange chonchi cha Malawi zinthu zisintha titangotenga bomali ja Saulos Chilima uja kumuyika pasei inu kumaona ngati kuti kapena mwina mupanga zinthu zanzeru zona akuluakulu iniyo mungamagawe ndalama mene dziko lililili mene kuchipatala kulibe mankhwala zona iniyo mungamanyamuka ndi tikumagawa kaunjika asilikali ndindindi nkumagawa kaunjika zona kumampasa munthu trouser munthu akusowa chakudya mukuganiza bwanji kodada mulolodza Malawi ndi ndani zona iniyo Dr. Usi tinkaona ngati unaya kuti mwina mmene mwabwera kumeneku tizipangako zinthu zina zake zokhala ngati kuti zinthu zimene mwakhala mukudzudzula iniyo kuti zinthu ziyende bwino lero nkumapita makagawa kaunjika tikuganiza bwanji ngati dziko bwanji osatenga ndalama zimenezozo nkuwapasa amabizinesi dziko tu limayenda ndi anthu amabizinesi aja mmaona amachedwa mavenda aja ndi amene amayendesa dziko amene aja bwanji osatenga ndalama zimenezo nkuwapasa tapita ndi ku free market mukaone ku Blantyre mukaone mabizinesi mmene athera tapita ndi muzomba inu mukaone inu mabizinesi mmene athera mulilongwe mmene muli iniyomo taonani tapita ndi kumsikako tapita ndi kumsika wa mwayiko tapita ndi kumsika wa mavendako mukaone mabizinesi mmene athera tapita ndi kunzuzu mukaone mabizinesi mmene athera osatenga ndalama zimene zinkwakongoza anthu aja pa chiwongola dzanja chochepa kwambiri kuti mwina zinthu ziyende m'dziko muno koma mukutenga ndalama mukungogawa mukutenga zovala zimthandiza munthu chani amayiko usi zovala zimthandiza chani munthu a vice president kaunjika anthandiza chani munthu tanthandizani Malawi kuti athandizike kwati chovalacho akadya ndi anake kunyumba kampeni imene mukupanga iniyo ndi mtundu wanji zimene zithandiza chani aya akanjana alekeni zoonadi akanjana asiyeni muchita mwano m'Malawi osankumbukira zabwino zimene adachita zoti adalawira mbamba wa nthawi zino ali panzira kwa kuvoterani inuyo ndine ndemwenso mmodzi amene ndinkauza ndikuti iyayi tiyeni tikavotere awa pali kusintha tiona kusintha lero zona mungamapite kumakati basa kaunjika zona kumakayika Amalawi panzera ngati dzitsiru kumakayika Amalawi panzera ngati anthu opanda nzeru kumakayika panzera Amalawi ngati andimba ndi ana amuyomwe asisisi abwiribwise zona zimenezo Malawi ujali akuyika lipanepo wasanduka chitsiru mukuganiza bwanji adamulodza Malawi ndi ndani kodi mfiti yake idachokera chigawo cha kumpoto chigawo cha pakati chigawo cha kumwera chigawo cha kumvuma kapena kumadzulo ndi ndani kodi idali yayikazi idali yayimuna idali mfiti ya mtundu wanji aizona akayanjanadi asiyeni akuluakulu azipani zotsutsa mukuona zimenezi Mai Joyce Banda mukuziona zimenezi akuchita awazi Dr. Nanguma mukuona zimene akuchita awazi Professor Mutharika mukuona zimene akuchita awazi Achihana mukuona zimene akuchita awazi
Kabambe, Dr. Kabambe, mukuona zimene akuchitazi. Tikukupatsani mpata nanunso pa 16 September mutenge boma ili tsopano. Koma nanunso mukasachita izi, mfumu ya ndodo ngati Mulungu akuyisunga idzabweranso kukuzani kuti chibwana ichichi choma apatsandu kaunjika ndandandandu kumasiya kuchita zinthu zawo m'midzi m'manyumba kumabwera kudzalandira trawu saikilini kumabwera kudzalandira underwear kumabwera kudzalandira khamisolo pansika zoona ndithu tidzakuwuzanisoni kuti chibwana ichi ayi kuli mphekesera zina zimene zikunenedwa kuti akuluakulu ena azipani ena akunena kuti iyayi ifeyo tiyenda toka ndicho linga chonena kunena kuti tikadzafika pa namba 2 basi tidzapikisana ndi zipani zina. Chibwana ichi chimene mfumu ya ndodo ikunena kuti ayi My Joyce Banda, a Professor Mtalika, Dr. Kabambe, achihana ananguma pitani kungwirizano pangani mgwirizano wa changu osati awati dikezona kuti tizabwereso round number 2 ayi chimene chikufunika nchonena kuti anthu awa achotsedwe ndipo achotsedwe mwankhanza ndipo achotsedwe mwachipongwe kwambiri chifukwa chimene akupangachi ndi chipongwe kwa wapanga Malawi sangakatenga mbuyangana mzunga ineyo kukasisa khasu kumakagawira khamisolo mchipongwe chachikulu sangakachose ambuyanga akwananaliya uko adzonzi sangakachose amasina sangakachose aphiri komwe uko kwa ndimba ndiyani kapena kwa mwiyo ndi kwinanso uko kwa nyezerera osayiwala kwa kunene kude kwa masamba kwa tulondi nkhondo nkumaka wapasa underwear kusiya ukalima foja wawo kusiya ukalima chimanga chawo ayi zimenezo zonsezi ndi chipongwe chachikulu koma mavuto amene akuti ati ndi pa 16 September akuluakulu azipani zotsutsa nonse gwiranani manja tiwachotse awa kamodzi musakanganyane za maudindo m'Malawi sadya udindowo iyayi komanso ine amene ndasakapo kwathu kundeka ine amene ndanthamangisa kalulu kumphera pambuto sitigawana tisanaphe zinthu za abale wanga timagawana titapha tikagawana titapha zinthu zizayenda bwino koma izizi zoti ine ntengapo koma chinthucho chili moyo ngani ndi imene amene adanka ku sukulu ija timati dying horse tikuidziwa nkhani imene idakhalira. Tiyeni tuwakonde Amalawi chifukwa ndayi zina umadzanira zona kuti ayi ichi chafa kale osadziwa kuti icho chonso chidakali ndi moyo umene chikumalizika chikamamalizika ndiwe yemwe chimakumenya bullet ukagwera uko ngani ya dying horse ena amene tidanka mkalasi tikuidziwa bwino mene idayendera chimene chikufunika ndi kupemphera Malawi wonse otsutsa inuyo My Joyce Banda monga nanena kale khalani patsogolo muone kuti zinthu zikhala bwanji. Bambo Professor Mtalika ndikubwererani konko ku Page House kuzakugwadirani. Bambo Kabambe ndikubwererani ku nyumba kwanu kuna miwawa kaya ndi kulilongwe kuzakugwadirani. Bambo Kondwani nakumwa ndikusakasaka mpaka ndikupezani achihana kaya muli kumpoto kaya muli kulongwe ndibwera kumeneko ngati izi zipitire kuzakugwadirani. Pachadzana ndanena kale kunena kuti ngati mchitidwe uwo ofuna kupanga mgwirizano ukanike ndidzaenda maliseche mdziko muno kuyambira ku Blantyre kulilongwe kuzomba kunzuzu ngakhalenso madera ena osiyana chifukwa cholinga changa nkumulira m'Malawi amene akulandira khamisolo malo monse akuti azikalima m'Malawi amene akulandira 25,000 50,000 akuchokera ku chikwawa. What does it mean? Tikupanga chani ngati dziko lathu likuyendetsedwa mwachibwanabwana zimene tikuchita sitikuzidziwa. Ine ndikufuna mgwirizano Amalawi akufuna mgwirizano kuti awa tiwachotse. Inu a DPP tizibwana tijamunkachita zija mukayamba m'misonkhano kuyenda mwauza Amalawi kuti zokulakwira zimene tidakulakwira ni zija sitidzapanga nsonero tikupanga izi musakanganirane dundu musakanganirane gwabe musakanganirane kalulu musanamuphe mumuphe kaye kaluluyo nde mukhale pansi muone kuti tipanga bwanji ngati padzakhalenso wina wadyera mfumu ya ndodo izabwera nkunena kuti iyayi izi ayi akayanjana alekeni. Sindiza kukhumudwisani munjira ine aliyonse ngati ine mfumu ya ndodo koma kummenyera m'Malawi osauka weniyo
awo amene akumandiimbira foni una kuti ayi mfumu yandole tikumane mutithandize kampeni, sindikupanga nawo. Ndikugwira ntchito ndi otsutsa onse ndi amene ndikugwira nawo ntchito ndi cholinga chonena kuti Malawi apindule. 083 527 505 083 527 505. Mukafuna kundiimbira imene ndi WhatsApp komanso kundiimbira komanso kungondiimbira nthawi zina 092 50 88 544. Chidzukulu cha Mayi Mzunga Emmanuel Loya Makatani kuchokera ku Capital City ya Ndeka komanso Lundu ndiye ineyo.